Préface de Dumas fils. Quel poète morose est donc ce Dumas fils? Théodore de Banville, ode funambulesque. L'autre jour, sur la route où le soleil abonde, j'ai rencontré, traînant ses guêtres, Casimir, cet acteur chimérique à l'humeur vagabonde, long comme un peuplier et fier comme un émir. Il marchait en faisant des pas d'1 kilomètre, effrayant le chemin de fer en son parcours, et, comme Iviradnus, en droit de se permettre de trouver quelquefois les lits d'auberge courts. Alors, le saisissant en vol par une basque, de son paletot, je lui dis: cher ami, suspends un peu ta course aux ailes de bourrasque et va jusqu'à moi te pencher à demi. Dis-moi, que penses-tu vraiment de la préface dont part Dumas fils son théâtre complet? Et que diable veux-tu que Dumas fils me fasse? Répondit Casimir, aujourd'hui, s'il te plaît. Le soleil sur nos fronts fait éclater sa joie. L'arbre est gai, les oiseaux sont ivres d'air. L'été, superbe et bienfaisant, sur le pré se déploie. Que me vient faire ici ce poète attristé? Il est triste. Pourquoi, Seigneur? Je le demande. Quand les roses d'avril ont germé sous ses pas, lorsque, tournant vers lui ses regards en amande, la fortune toujours prit soin de ses repas. C'est vrai, fis-je. De quoi se plaint-il? Tous ces drames sont acclamés. Sa vie est tout miel et douceur. Il n'a pas d'envieux. Ceux que nous admirâmes l'admirent. Un bailleur l'appelle un grand penseur. Nul critique hargneux et chagrin ne le nie. Il a tous les bonheurs voulus et jalousés. Le sort, pour lui, jamais n'eut la moindre ironie. Que de gants sans couture à l'applaudir usé. Il est riche, il est jeune, et pourtant l'amertume perce dans chaque mot qu'il prononce. On dirait, quand il foule, en passant, nos trottoirs de bitume, un Manfred échappé de sa noire forêt. Si les heureux du monde ont ainsi la tristesse au cœur, et si leurs yeux sont farouches, alors, que diront donc les gueux, ceux qui n'ont pour hôtesse que l'étoile du soir riant de leurs efforts? Hélas, que diront-ils, ces pauvres fils d'Icare, que tout nouvel élan fait retomber meurtri, et qui, des cieux rêvés où leur esprit s'égare, reviennent parmi nos blêmes, glacés, flétris. Plus pompeux comme au banc, quand il fait et ramène, Casimir s'écria: cela, mon fils, riront à tout ce qui sourit dans la nature humaine, au soleil, à l'air pur qui caresse leur front. Quand soufflera sur eux le vent de la tourmente, ils se diront qu'il n'est pas d'éternel hiver, qu'après le glas pesant sonne l'heure clémente. Ils aimeront les fleurs, la musique et les vers. Ils aimeront Margot, le jour où Cydalise se détournera d'eux avec son air moqueur, car leur âme est un chant qu'un regard fertilise, car le vide je mène à sonner dans leur cœur. Ils aimeront la lutte et la feront sereine. Ils ne maudiront rien, même s'ils sont vaincus, et s'ils doivent rester étendus sur l'arène, ils souriront encore à tous les jours vécus. Et lorsque, par hasard, une éclair embellie luira dans leur orage, ils en profiteront. Ils donneront cette heure aimée à la folie. Les ennuis, s'il en reste, cette heure-là fuiront. Ils auront, en un mot, la gaieté que dédaigne le sultan ennuyé, sceptiquement railleur, dont l'orgueil se torture à chaque instant et saigne. C'est le lot des oiseaux, amis, c'est le meilleur. Là-dessus, Casimir, se drapant dans sa cape, s'éloigna d'un air digne, ainsi qu'un bon rimeur, happant les vers au vol et doublant son étape.
en 3 pas, sans souci de l'humaine clameur.